Laro ka. Shout out dul. Yan. Mahal bayad na ba to? Ano? Ginanon lang. Grabe. Sir Amado, dribbling the ball. Pass by Pabayos, Jerry. Wango. Wala, no good. Rebound by number 4. Number 4. Oh, no, number 25. Ayan. Whoop, pass by number 4. Veterans move. Ayan. Din drive. Wow, no good. 30 seconds! Whoop! Back! Counted! Ang galing! 20 seconds! Panulong versus Dayo to, idol. Ayan. Ano? Nakagawa sa veterano. Whoop! 16! Maputi! 2 points! Hey, charge them out. Alright, back to the ball game. I'm found by Jerry Pabayos. Number 8, Jerry Pabayos. Pass by number 3, Sir Amado. Ayan. Train rhythm ball. Tinirag Tris. No good. Rebound. Oy, last touch. More serious ang katong. Katawag mo gamay na. Passenger. Inbound by Jerry Pabayos. Inbound. Pass by number 7. Haras by 25. 10 to shoot. Tinira. No good. Rebound by Pabayos. Last touch Pabayos. Ay, magandang laban to, idol. Magandang laban. Puro veterano to. Dito to sa Magatas, idol. Magatas. Tournament sa Magatas. Pabayos. Oy, number 7. Oy! Rebound. Ano? Grabing rebound, idol. Number 13. Pass by Maputi. Pass by veterano. Bano? Maputi. Wow! Galing naman. Pass break. Amado. Ano? Hindi na bilyar, ha? Sab! YouTube pre pinada. YouTube ni Joseph Mix TV, ha, sa YouTube. Timing mo kadulangan. Tubag yung pikin mo nga. Retro. Wala. Ako na i-upload ayon niya. Karon pa mag. Saan na yung time mo to? Oh, kuwang ko. Kamanhag na mo niya ko, yung luok. Dito unta kay sa kuan nay namatay. Katuon ta naka-timing ko ato. Namatay ba? Na heart attack. Kaya nga kay ito balin ba Dios unta to. Viral gud to. Cancel gear. Maputi. Mang taas idol, matangkad talaga si Maputi. 6'2 ang height diyan na idol, 6'2 Maputi number 16. Counted. Ano? Ringless. Walang battery yung mic idol, walang battery. Kaya tayo nag-announce. Uy, rebound by number 13. Haras number 7. Uy, galing Jerry Pabayos number 8. Really up. No good. Uy, anong nangyari? Boom!
Ah, It's the best. pinatid daw, pinatid. Tao, Eric dulat. Fokus Eric, si ketawa Eric. Pabayos ang bay taas idol. Paali taas agyod. Di matabang. Three. Wala kabot. Dunay foul. Hoy, stepping. Uy, was. Uy, Bola imong gawiran, Brad. Imong gawiran, Brad. Wala pa. Magupatan ni Sport. uy, uy. Uy, ano yun? Ano? Grabe naman yun. Puro, Kamu na meron pera. puro hasul, puro hasul. Nagkatalo. Ulit, travel ba? Ball number 7. Okay, Paula na. Dua pa na. Iyo. Dua pa na. Apat na ba? Nag-graduate na. Puntos! Di po nyo mo padulaon. Sige. Tau-tau. Ter. Pili oras. Pili oras. Oras. The next. Ha? 5. Wala pa. Isa mo na. 11, maputi. Number 13. Naagaw. Fortuito. No good. Rebound by Maputi. Ano? Grabe, hawan kaayo dol.
Cherry Pabayos. No good. Ganda ng laban, idol.